Timothy henga Paul lekhathot masa bung 5. Midang dia bolpeh lom kin. Chang 1. Upa tehse ho phohsal hih in, napa tobangin jolthon, khangdong ho nasopi bangin. Chang 2. Nupi tehse ho nanu tobangin, chule numei khangdong ho chu nanaonu teho bangin, lungthengsel in kaithon. Chang 3. Meithai kichehtah ho chu jabol in. Chang 4. Amavang meithai acha atu uma chu, amaho chun amasan a insung u ho cheng u ngaisah ji dan le ahing uva phatna, phatna a lethuh ji kisin uhen. Hichu Pathen mitmu a lah theitah ahi. Chang 5. Ahin meithai kichehtah achanga uma vang chu Pathen a kinema, sun le jan a thum le taona jenga beh jing ji ahi. Chang 6. Amavang atahsa nomsahna lam jenga kipeh a chu ahin pet jenga jong athisa ahi. Chang 7. Amaho chu seiset achan louna dingun thupeh hicheng hi pen. Chang 8. Ahivangin koi hijongle ama mite ding ngaito lou, ahideh chu ama insung mite ding ngaito lou chun tahsan chu aledoh ahitai. Atahsan lou sanga chonse jo ahi. Chang 9. Kum 60 noiya mi hilou pasal khat ji hisa. Chang 10. Thilpha bolna tina seiphat changsa, chate khoukhahsa, jindot themsa, mithengte keng silpehsa, ahesoh genthei ho phatna bolsa, chonphatna jouse nungjuisa, hitobang louse chu meithai jin sun hih in. 11. Ahin nutil meithai vang chu meithai jin sun hih in. Amaho chun Christa douna in atahsa nomsahna dingu angaito jeh un jinei ding ago jiuve. 12. Chule akipehnau masa apailhah ji jeh un themmo achang jiuve. 13. Chule chuche tailou jong chun intina aleng leuvin thaset apan jiuve. Chuti got jong hilouvin amut them akamjauvun, mi natoh taimon seilou ding ding asei jiuve. 14. Hijeh chun chutobang nutil meithai chun ji neihen, cha hinghen, inneinu natong hen, melma chun aseisetna dingu kom beihelin umleu kati. 15. Ajeh chu tu jengin jong mi kimkhat Satan nungjuijin akiheimang tauve. 16. Atahsana numei khat toh meithai neiya aumle ama chu amanu chun kaitho hen, houbung pohgihsah hih hen. Houbung chun meithai kichentah chu akaitho theina dingin. 17. Upa vaihom them ho thulam le mihil lama pon pana gunchu ho chu ajat neiya gin le ja um uhen. 18. Ajeh chu Pathen lekhabun bongchal changchil pet amu som hih un, chule natongan athaman asandol ahi ati. 19. Upa dol hehna chu ahetuh ni le thum ahiloule la hih in. 20. Adangin kichatna anei theina dingin achonse ho chu japi angsung tah a sosal in. 21. Pathen toh Jesu Christa chule vantil kilheng ho mitmu a hiche thu hi kapeh nahi. Kichentah a hetoh loule jachen louva thutan louvin kathupeh cheng hi mangin, lang neijin imacha bol hih helin. 22. Koima chunga nakhut ngam phung hih in, chule midang chonset chankhompi hih in, chule kisutheng jingin. 23. Na oisung jeh le nadammo jing jeh chun twisih keu jeng donlouvin lengpi twi themkhat khat ana mang ji tan. 24. Khattou chonsetna kilangtah ahin thutanna a lhung masa jeng ji ahi. Chule abang khattou setna vangin amaho nung ajui jon ahi. 25. Chonphatna jong chutobang ma chu kilangtah ahi. Chule chutobang dangdang chu imthei imacha aumpoi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.